сортына қарап сынама. Алмамнан бір істеп көрші, дәмі балдай тәтті. Қандай тәтті, әдемі. Ақшақар, мына ұлы алма сені ұйықтатып тастапты. Мә саған, жаман алма. О, аяғы бар алма болмайды ғой. Мен декорация емеспін. Ханзада болғым келеді. Бірақ сен ханзадаға ұқсамайсың ғой, Скот. Ханзаданың андағыдай азуытсы болмай. Иә. Сыртыма қарап сынамаңдар. Мені өнеріммен бағалаңдар. Мен әртіспін. О, Скот, сен ханшайымға ұқсайсың. Қарай көр, Скот өте дарынды екен ғой, бірақ онысы ешкінге көрсетпей жүр. Скот дарынды деймісіңдер? Жоға, ол қайдан дарынды болсын? Жабайы мысық болғанда... Жортып жүреме? Иә. Жихан кезіп жүргенде олар жайлы естігем. Олар өте керекше жан жақты болады екен. О, олар маған ұнай бастады. Суперкартадан іздеп көріп ем, бірақ олар туралы еш нәрсе жазбапты. Чуку, мынау сен саяхаттап барған жабайы мысықтар жартасы ма? Иә, сол ғой. Жабайы мысықты көргім келеді. Онда жолға шығайық. Жаңа дос тауып, суперкартаға ақпарат жазамыз. Алғай! Алға! Ей, қайда бармақсыңдар? Мен ханзаданың рөлін беріңдер, деп жалынып жүрсем, сендер қайдағы бір мысықты? Мияулай бермеш, кеттік! Шытырман оқиғаны жақсы көрем, жақсы көремін! Ду-да, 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 да-да, ду-да, да-да! Бұл жолы біз қайда барамыз? Саяхатқа! Қандай тосын сый күтеді алда? Саяхатта! Әлемді зерттеуге көмектесер карта! Біз аттанамыз қазір бәріміз! Саяхатқа! Межелі жерге жеттік. Жабайы мысық қайдасың? Дуда, жан жаққа бөлініп іздейік те. Мен жалғыз барам. Соңымнан ермеңдер. Иә. Жарай. Қандай көңілсіз. Ай. Көмектесіңдер, құтқарыңдар. Жақындамаңдар, құлап барам. Енді не істейміз? Оған пинкармен ұшып барайын. Қараңдаршы, анау не? Құтқар, Агор, құтқар. Ай, құйрығым ай. Скот, тұрысың бе? Тұрыс яқтымын. Көмектескеніңе рахмет. Сәлем, біз беймәлім орманнан келген серттеушіміз. Сәлем, ал мен осы жердің жабайы мысығымын, атым Саша. Сен жабайы мысықсың ба? Демек бәрі рас екен ғой. Сен өте әдемі мықты батылсың, жабайы мысық. Жабайы мысықтар қабылан сияқты тең біл болады екен. Әй, Скот, саған не болды? Қандай әдемі? Жоқ. Ешерің ауырып қалмады ма? Сәлем, менің атым Скот. Саша, бізбен ойнайсың ба? Иә. Бұл жерде жартас пен тас көп екен, иә? Бір, екі, үш, төрт. Олар оннан да көп екен ғой. Мен жасырынып, сендер мені табалмайсыңдар. Мені көрмейсіңдер, көрмейсіңдер. Мені мүлдем табалмайсыңдар. Мен мұндамын. Жасырынба қойнайық. Бұл жерде жасырынатын жер көп екен. Иә, көңілді болар еді. Сенде ойнайсың ба, Саша? Тамаша, мен бастаймын. Әркім қалаған жеріне жасырынсын. Ал, онға дейін санаймын. Дайын болыңдар. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз.
Қараң бақ, балалардың ой. Сен де осы жерге жасырынғасың ба? Онға дейін санадым. Көзімді ашып қарадым. Бәріңді енді табамын. Жасырынуға ыңғайлы жер емес. Екеуміз басқа жер іздейік пе? Басқа жер? Иә, бізді ешкім таба алмайтын жер. Екеуміз ғана де. О, Скот, неге күлесің? Жо-жоқ, жай, жаңғақтары күл-күлі болып кетті. О, қандай жақсы, е? Рас айтам ба? Енді, азғана... Қазір, енді, азғана... Ой, міне! Ал, міне ұста. О, қандай жанға жайлы салқын самал. О, Скот, жанымда жүрсеңші, неге соңымнан ілесіп келесі? Жоға, бірден осып кетпейм ғой, асықпай жүргім келеді. Скот, мынау менің ең жақсы көретін бұлағым. Меніңше жайғана бұлақ, оның қандай ерекшелігі бар. О, мұнда нағыз шаяндар тіршілік етеді. Шаяндар, шығыңдар! Міне, ұстап алдым. Уау! Мұнау саған. Ой, мынау Скот қой. Скот. Қайда жасырындыңдар, Скот? Дада бес рет шыға бер деп айқайлады ғой. Біз бұл жерден алыс болдық. Саша, енді сен көзіңді жұмасың. Дуда, үйге қайтуымыз керек. Рас па? Тағы біраз ойнағым келіп ет. Скот, сен Сашамен біраз болғың келеді ғой, е? Жоқ. Үйге қайтқым келеді. Оны мен жүрсем денем көкала ғойдай болатын түрі бар. Саша, саған тағы да қонаққа келсек бола ма? Иә, қалаған уақытта келіңдер. Мен енді бұл жерге келмеймін. Сендермен жасырынбақ ойнаған қатты ұнады. Тағы да келіп тұрыңдар. Сені мен уақытымды тамаша өткіздім, Скот. Рахмет саған. Саша, бізден бірге суретке түсесің бе? Суретті суперкартаға салам, бәрі тамашаласын. Әрине, қуана-қуана түсемін. Қане? Сау болыңдар. Сау бол. Өзіңді күт, Скот. Сымдығай, алма ұлы екен ғой. Менің арухан шайымым Саша. Жоқ. Ақшақар деп айтпақ болғам. Мен сені құтқардым. Ал сен бұл жерден табаныңды жалтырат. Қане? Кеттім. Махабатымның күшімен сені құтқарам. Ақшақар. Скоттың жасырындарыны бар екені анық болды. Сүйкімді Саша. Міне, дайын. Интернет
интернет-тақтарып, жабайы мысықтар туралы ақпараттар таптым. Енді оны суперкартаға саламын. Қарсы емесіңдер ме? Әрине! Скотт, сен басшы? Мен бе? Басқа кім енді? Қане, басшы! Бас! Қаласаңдар басайын, жарайды. Бір қарағанда кәдімгі үй мысығына ұқсайды, е? Бірақ жабайы мысықтар әлде қайда ірі, әрі қабылан сияқты теңбіл болады. Сырт қарағанға сүйкімді, нәзік көрінгенмен жабайы мысықтар өте биікке секіреді және тамаша аңшы. Мұндай мысық ұшып бара жатқан құсты қақшып түсіре алады. Жабайы мысықтар туралы оқығысы келіп жүрген досымыз көп шығар. Олар біздің суперкартаға кіре ме? Иә, бәрі жүктелді. Енді достарымыз жабайы мысықпен танысады. Үйіме қош келдіңдер. Дуда үйін сәндеп пе? Е, бәрімізді үйіме баға беріңдер деп шақырды. Нен ауыстырды екен, жүркен кітаптары көбесе ғой. Е, саяхатымыздың суреттерін деліп қойса, тезірек көрімін келіптір. Дуда! Бәріңе сәлем, сендерді үйіме шақырам. Та-дам! Бір нәрсе дұрс емес сияқты. Ұнай ма, керемет емес пе? Білмеймін. Қане көңілді кеш өткізекші. Айтпақшы, менің күрестен жаттығуым бар еді. Кетесің бе? Ішім ауырып жатыр, мен де кете берейін. Сен де кетесің бе? Қап, сонда бәрін кетесіңдер ме? Я, кешір, Дуда. Оларға үйімін амай қалды. Кемпір қосақ ормандағы күрке құстар ұясын сәндеп жатыр. Тамашалауға үлгеріп қалыңдар. Күрке құстар ұясын сәндеп жатыр ма? Қызық, суперкартада олардың бірде-бір суреті жоқ екен. Күрке құстар? Үйді қалай сәндеу керегін, солардан сұрамадық па? Е, керемет! Е! Тамаша, саяхатқа шығамыз! Е, тезірек! Е! Мен де! Күрке құстардың керемет екеніне сенімдімін. Шіркін тезірек көрсек қой. Солай ма? Онда жылдамыз кемірсей. Алға! Ду-да, ду-да-ду-да, ду-да-да-да, ду-да-да-да. Бұл жолы біз қайда барамыз? Саяхатқа! Қандай тосын сый күтеді алда? Саяхатта! Әлемді зерттеуге көмектесер карта! Біз аттанамыз қазір бәріміз! Саяхатта! Біз жеттік! Қажап! Қандай әдемі түс! Дуда, жүр күрке құсты іздейік! Бірақ мен біраз ойнағым келеді. Құсты тапқаннан кейін ойнайсың. Жоқ, мен пинкарды сәндеймін. Енді не істейміз, достар? Мен осында Дудамен қаламын. Солай ма? Жарайды, онда сендер пинкарды сәндей беріндер. Ал біз күрке құсты іздеуге барамыз. Дудададададададада! Мәссаған! Мұна саңырауғылақтарды қараш. Күрке құстар осында тіршілік етеді екен ғой. Мұнда ұлы саңырауғылақ көп, әдемі болған мен қауіпті. Ой, қарнымның ашқанын ай. Нәлі нәрсіз баппын ғой. Саңырауғылақтан ауыз дейдей. Оу, сүйкімді екен. Дәмді де шығар. Ой, Скот, оны жейме! Тарт қолыңды, ол менікі бөліспей. Хей-я! Ой, жақсы болды ғой. Дәмдісін ай. Жеме, Скот, ол ұлы болуы мүмкін. Немене? Ол дәмді болды ғой. Мені алдай алмайсың. Жолың болды. Ол ұлы емес болған ғой. Ой, бай. Ой, ішіме не болды? Ішім. Күлкі шақырын саңырауғылақ жеп қойған ғой. Мұнда оны жесең тоқтаусыз күле бересің деп жазылған. Қап, ой. Ой, енді не істейміз, а?
Білмеймін, өзі басылық шығып күтігі тұра келеді. Ай, күлгімді тоқтаталар емеспін. Ой, сен алар емеспін, мен ұлы саңырау құлақ жеп қойдым. Дуда, мен анау жаққа барайын. Жақсы. Күрке құстардың көңілін аулайтын ерекше нәрсе табуым керек. Керемет бір нәрсе болсын. Таптым. Бұл секірмек жапырақ қой. О, әкел бері. Бер деймін. Ол менікі. Солай ма? Бірақ оны бірінші алған мен қой. Сен жеңдің. Жапырақ сенікі. Мұның жөненді. Үлгермеген кешікті. Да-да-да-да-да-да-да-дам. Әкел бері. Ду-да-да-да-да-да-да-да-да. Ха-ха, мені оңай берілет деп ойладың ба? Бер деймін, бер. Дуда, не істеп жатырсың? Ол күресіп жатыр ма? Сен кімсің өзі? Мен Боуимін, кемпір қосақ орманның тұрғынымын, ал өзің кімсің? Сәлем, өте қуаныштымын, біз күрке құсты істеп жүредік, көмектесіп жібересің бе? Күрке құс па? Сонда мен іздеп жүрсің бірме? Мәссаған! Дуда, не болды? Күрке құс ерекше шығар деп ойласам. Сонда мені қарапайым деп тұрмысың? Менмен жүріңдер, ерекше дегеннің қандай болатын көрсетейін сендерге. Мархабат, міне менің. Ғажап! Мәссаған! Мәссаған қандай әдемі? Міне, ал... Соңғы сән. Қандай ғажап! Түрлі түстердің өз сәні бар екен. Қандай кеңдесеңші? Біз күрге құсты таптық. Енді тезірек суперкартаға жүктіп кетейікші. Құрғаны осынша ерекше етіп жасаудың не керегі бар? Себебі маған жұп керек. Жұп? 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 Е, күрге құстар үшін жұбын табу өте маңызды. Көзге түсі үшін ұям басқалардың ерекше көрінуі керек. Бірақ өкінші көрай, бәрі оңа емес екен. Бұрын Лулудың көзіне түсі үшін барымды салып едім. Лулу мекендердің арасындағы ең әдемісі болған. Қабыл ал шын сезімді, сыйлап өтем өзіңді. Бірақ ол менің бірінші ұяма көзімде салмай, жанынан өте шықты. Ал екінші ұям оның ашуына тиді. Менің талғамым оған ұнамайтын сияқты. Саған жаным ашып тұр. Екі рет бетіңді қайтарған. Бұл менің соңғы мүмкіндігім. Бірақ Лулуға ұям бұл жолда ұнамай қалса қайтем. Уайымдама. Яны сәндеуге біз көмектесеміз. Дуда, бұл үйдің өзі сәндеген дұрыс шығар. Рас па? Дудаға сен. Үйді сәндеуде маған тенгелер ешкім жоқ. Мен ең жақсы материалдарды іздеймін. Да-да-да-да-да-да-дам. Онда біз де саған көмектесейік. Тыңдаңдар, Дудадан жылдам қимылдауымыз керек. Бұл үйдің ұясы Дуданың үйіне ұқсап қалмау керек. Оған жол бермейміз. Әлбетте. Алға, достар! Ай! Бұл не? Нені таңдасам екен? Мәсіғам! Мә, ұста! Олар жарамай! Та-дам! Мәсіғам! Қандай керемет! Рахмет! Біздің қандай жеміз тапқанымызды қарашы. Та-дам! Міне. Мұнан қара. Міне. Ой, қандай керемет. Та-дам! Бәрі дайын. Қолымыздан келет деп ойлайсың ба? Білмейм, бұл үйге Дуданың әкелгендер ғана ұнайды екен, сондықтан... Міне қап, Дуданың үйіне келгендей болдық қой. Ол келе жатыр. Өге бер! Мә,
Массага. Ой. Бәрі білімді, гүлдің күлтелерін төгі керегет. Құлған жапырағы сыны сайтуға мүлдем жарамай. Нулу, менің жұбым боласың ба? Я, болам, сенің ұяң қажап екен, нағыз мамықтан жасалған. Алақай! Бой, маңызды сәттің сәнің кетіргім келмейді. Бірақ, Бой, Лулу, сендерді сүрекке түсір болсам боламы? Күрке құстардың сүретін суперкартаға шықты сен деп едім. Әрине! Алақай! Мен де жұбымды іздеймін бе сонда? Дуна, біз қонаққа келдік! Көрлетіңдер, достар! Білесің бе, маған сенің үйің ұнай бастады. Мәне, дайын! Күрке қыстар жайлы суперкартаға жазба жазуды аяқтадым. Бәріне олардың қандай керемет екенін айтқыларың келеме? Мен бассам бола ма? Ұзақ ойланасың, ренжіме. Күрке құстар нағыз шеберлер. Олар ұясын қалай сәндейді. Ол үшін жемістерді, әдемі гүлдерді, саңырау құлақтарды және басқа да көптеген материалдарды пайдаланады. Олар тіпті бояу үшін жемістердің шырынын да қолданады. Күрке құстар жұбының көзіне түсу үшін өздеріне әдемі күрке тұрғызады. Күрке құстарға көп досымыз қызығып жатыр. Олар біздің суперкартаға кіріп жатыр ма? Я, жүктеу аяқталды. Енді барлық досымыз күрке құстар жайлы білетін болады. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2022 жыл. Көкке самғап келеді ғажап күлі. Қонатын жер жүретін жолын барлай. Жаңа зерттеулерді жасаймыз сенің.